Паян театр артисчӗпе режиссерӗ, педагог, Раҫҫей культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Зоя Ердыкова ҫуралнӑранпа ҫӗр ҫул ҫитрӗ. Мускаври театр ӳнерӗн институчӗн чи пӗрремӗш чӑваш студийӗнчен вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн вӑл ӗмӗр тӑршшӗпе тӑван искусство аталанӑвӗшӗн вӑй хунӑ. Пинте тӑхӑрҫӗр хӗрӗх ҫиччӗмӗш ҫулта тӗп хуларан артиста вӗренсе таврӑннӑ яш-кӗрӗм, пӗр ӳстермесӗр каласан, вӑрҫӑ вучӗпе шӑранса туптаннӑ ӑру. Этем тӳсмелле мар терт-асап витӗр пысӑк пӗлӳ, искусство асамӗ енне ӑнтӑлнӑ ҫамрӑксем мирлӗ пурнӑҫра нимле чӑрмава пӑхӑнмасӑр ҫӗнӗ пурнӑҫ тума пуҫланӑ. Зоя Ердукова шӑпах вӗсен йышӗнчен. Ӑна палланӑ, пӗрле ӗҫленӗ е вӑл вӗрентнӗ артистсем ӑна ҫапла астӑваҫҫӗ те. Тӑхӑнмалли те пулман, ҫимелли те пулман, анчах та вӑл талпӑннӑ, вӑл малалла талпӑннӑ, вӑл ӗмӗтленнӗ, ҫав ӗмӗчӗсене пурнӑҫа кӗртес тесе тӑрӑшнӑ. Ҫавӑн пек пиҫӗхнӗ ҫын ҫав вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ҫитӗннӗ ҫын, паллах, вӑл хӑйне евӗрлӗ никӗс пулса тӑчӗ театр коллективне чӑмӑртама. Пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ӳссе, ӳссе, ӳссе хӑпарса пытӑмӑр та вара 28 ҫултан эпир пире театра халӑхсен туслӑх орденне пачӗҫ. Тӗлӗнмелле вӗт. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче вунӑ ҫул артистра ӗҫлесе 30 ытла сӑнар калӑпланӑ. Каярах унтах пилӗк ҫул режиссер ассистентӗнче, хыҫҫӑн тепӗр пилӗк ҫул режиссерта вӑй хунӑ Зоя Эрдуковӑна Пинте тӑхӑрҫӑраллӑ иккӗмӗш ҫулта Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрне куҫарнӑ. Унта вӑл чӗрӗк ӗмӗр тӗп режиссер, директор пулнӑ. Зоя Дмитриевна пек ҫын пулман пулсан, вӑл ҫавӑн пек пире вӗрентсе ӑнлантарса пыман пулсан, пӗлместӗп, мӗнлерех ҫынсем пулса тухаттӑмӑр-ши, мӗнлерех артистсем пулса тухаттӑмӑр-ши, мӗнлерех пурнӑҫ ҫулӗ пулатчӗ. Тата вӑл яланах калатчӗ пире, гастрольсене кайнӑ чухне, вӑт ҫавӑн пек ӗнтӗ каласа яратчӗ, астӑвӑр, тетчӗ, ятӑрсене ан ярӑр, театр ятне ан ярӑр. Мана темшӗн вӑл нимле кӑлтӑка та каҫарман хӗрарӑм пек туйӑнатчӗ. Вӑл вӑхӑтри Маргарет Тэтчер «Железная леди» пурччӗ. Чисти ҫавӑн пекех туйӑнатчӗ. Темшӗн питӗ хӑраттӑм эп унран. Анчах та ун хаярлӑхӗ пачах сирӗлчӗ вӗренме пуҫласассӑн, ун аллине куҫсассӑн. Зоя Эрдыкова пин те тӑхӑрҫӗр сакӑр иккӗ, икӗ пин те пӗрремӗш ҫулсенче Шупашкарти Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинче пуплев культурипе актер ӑсталӑхне вӗрентнӗ. Халӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче ӗҫлекен артистсенчен чылайӑшӗ Зоя Дмитриевнӑн вӗренекенӗсем. Вӗсем пурте ӑна тӑван амӑшӗ пек ӑшшӑн аса илеҫҫӗ. Кулатчӗ тӳрех. Ну, Полина, мӗнле сан кӑмӑлсем? тесе ыйтатчӗ. Лайӑхах тесе калаттӑм. Ну, эс мана кӗтрӗн-ха та, тет. Анчах та эс выҫӑ мар-и? тесе чӗнетчӗ, калатчӗ ӗнтӗ. Эп калап, ҫук, Зоя Дмитриевна, эпӗ ҫинӗ, выҫӑ мар. Пӑх-ха мана куҫран тетчӗ. Куҫӗнчен пӑхтаратчӗ. Ай-ай, Полина, эсӗ мана ан суй. Эпӗ вӗт пӗлетӗп, эсӗ ҫимен, тетчӗ. Акӑ, сана, тетчӗ. 20 пус, кай та ҫисе кил апат тесе калатчӗ. Вот ҫавӑн пек вӑл мана тӑрантаратчӗ ӗнтӗ. Вилес умӗн, Господи, каласса килмест ӑна, кайрӑмӑр ун патне. Ну, эп тӗлӗнеп. Мӗнле-ха ҫыннӑн вӑй-хал ҫитет, вӑй ҫук ушӑнӑн, кӗҫ-вӗҫ каймалла. Ҫӳҫне бигуди лартнӑ эпир пыратпӑр тенӗ те-ха ӗнтӗ. Ҫӳҫне бигуди лартнӑ. Вӑл хатӗрленнӗ, тумланнӑ. Зоя Эрдыкова икӗ те пиллӗкмӗш ҫулхи ҫурла уйӑхӗн вунтӑхӑрмӗшӗнче пиртен ӗмӗрлӗхе уйрӑлса кайрӗ. Унӑн театр ӳнерӗнчи пысӑк тӳпине, ӑсталӑхӗпе ҫынлӑхне, ҫутӑ сӑнарне асра тытса Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче нарӑс уйӑхӗн вунпӗрмӗшӗнче Зоя Эрдыкова ҫуралнӑранпа ҫӗр ҫул ҫитнине халалланӑ асилӳ каҫӗ пулӗ. Театр пур чух, куракансем пур чух ӑҫтан пурнӑҫ япӑх пулӑр-ха? Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Николай Семенов.